On va parler aujourd'hui à les souffles et les foyers où نلقاوهم pulmonaire, mitral, tricuspide ou la aortique. Le souffle donc يجي ما بين B1 ou la B2 نسموه systolique ou ما بين B2 et B1 نسموه diastolique. Le B1 c'est la fermeture de la valve mitrale et tricuspide. Ça veut dire كي يكون عندنا un souffle في هذا l'endroit, ça veut dire c'est un problème de fermeture, ça veut dire c'est une insuffisance mitrale ou la insuffisance tricuspide. Par contre مع هذيك la fermeture qu'il y a une ouverture la valve aortique et une ouverture de la valve pulmonaire. Donc ça veut dire qu'il y a un problème au niveau systolique, une sténose aortique ou une sténose pulmonaire. مع هذو les pathologies يقدر يكون عندنا un prolapsus اللي généralement يمشي مع l'insuffisance mitrale. هذا ça concerne les souffles systoliques. Les souffles diastoliques فيهم نبدا نهضر لكم على les bruits surajoutés B3 et le B4. B3 يجي مور B2 et B4 يجي قبل le B1. Le B3 يقدر يكون physiologique chez le sujet âgé, بصح il est pathologique chez le sujet âgé, غلط مع الهول chez le sujet jeune. Donc c'est un galop ventriculaire, c'est une contraction forte تاع le ventricule. C'est le sujet jeune يقدر يكون عنده une contraction forte تاع le ventricule. Par contre le B4 donc c'est un galop auriculaire atrial, c'est l'oreillette qui se contracte de façon forte pour vaincre une hypertrophie ventriculaire. Donc en aval تاعها une hypertrophie ventriculaire. Par contre, les souffles diastoliques, puisque le B2 عنده علاقة مع la fermeture تاع la valve aortique et la valve tricuspidienne, ça veut dire يكون عندنا un problème. إذا كان عندنا un souffle diastolique, ça veut dire on a un problème de fermeture, ça veut dire on a une insuffisance aortique ou pulmonaire. Contrairement à l'ouverture تاع mitral et tricuspide, ça veut dire تكون عندنا une sténose mitrale et tricuspide. Donc هادو هما les pathologies اللي نقدروا غير le souffle نعرفوه il est systolique ou la diastolique نعرفوا est-ce que le problème تاعنا راهو تاع insuffisance ou la تاع sténose, est-ce que c'est تاع mitral ou la تاع aortique. دركا لازم نعرفوا toujours un souffle, est-ce qu'il est holo-systolique, mésosystolique, télésystolique. هذا pour les souffles systoliques. Par contre, pour les souffles diastoliques, كيف يقدر يكون proto-diastolique, c'est-à-dire في الدébut, يقدر يكون méso-diastolique في le milieu. Donc, كي يكون عندنا un souffle systolique holosystolique, c'est une insuffisance mitrale. كي يكون عندنا un souffle systolique mésosystolique, ça veut dire généralement, donc généralement, c'est un problème au niveau aortique, c'est la sténose aortique. Télésystolique, c'est le prolapsus mitral. Je vous disais que le prolapsus mitral est généralement associé à une insuffisance mitrale. هذا رانا نهضروا على السيستول entre B1 et B2. دركا pour la diastole, إذا كان proto-diastolique, c'est-à-dire في الدébut تاع la diastole, c'est une insuffisance aortique ou pulmonaire. إذا كان mésodiastolique, ça veut dire c'est une sténose mitrale ou la tricuspide. Donc c'est comme ça qu'on va نقسموا les souffles تاعنا, les bruits surajoutés. ما هضرت لكمش على هضرت لكم على le B4. Donc il est pathologique. Dans tous les cas, c'est le galop atrial. Voilà pour le récapitulatif. On a juste des irradiations axillaires et une irradiation carotide راكم تلقاوها تما في الكور اللي تقدر تطيح لكم في لي كوسيام. Je vous souhaite bon courage وعندكم les questions تقدروا toujours تحطوهم لي في les commentaires. Merci.